Mon ghulâ dâri Pamekasan. Bânnè dâri Sumenep. Ghulâ molaè ghellâ' posang. Nyama aobâ, alamat aobâ. Jhâ' ngonjhâng sapa sè bhender? Arè berarti karèn watowan. Arè berarti alumni seppet kabbhi, rè. Mon nang-nang bân ta' towa sonnat. Empon, empon. Kèng jhâ' nya'-tanya'an bân ka lakèna. Asonnat sakè' ya, Kak? Ta' usah. Sudah, ndak usah mikir proses yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Muhammad Hodri, pengasuh Pondok Pesantren Sabilul Muttaqin, Darmista, Lenteng, Sumenep. Mon ghulâ dâri Pamekasan. Bânnè dâri Sumenep. Ghulâ molaè ghellâ' posang. Nyama aobâ, alamat aobâ. Jhâ' ngonjhâng sapa sè bhender? Sè molja salèrana Kiai Ziaul Haq Hamzah, sè ampon rabu tèbâ ghellâ' ngancaè ghulâ, polana ghi' tadâ' sè rabu. Ghulâ bânnè sala sampèyan, ghulâ hadir ngadâ' ghâllu. Karna ghulâ èonjhâng salastarèna sholat maghrib sareng Ji Darman. Alhamdulillah, ghulâ dâri sakèng tako' èghi-èghiri, asholat è masjid ka'dinto, ghi. È Kudus nèka, kan bâdâ Masjid Lau Jalan? Oke. Sè molja sahibil hajah wa sahibid da'wah was surur, Haji Darman sakeluarga, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pangajiân umum dalam rangka tasyakkur qudumi safarin minal Haramain, ghi' buru rabu dâri Mekkah Madinah, sekaligus walimatul khitan dâri nandhang Muhammad Malik Ibrahim. Samoghâ hajjina beliau dhâddhi hajji sè mabrur. Nanda Maulana Malik Ibrahim èpadhâddhi na' poto sè saleh, dhâddhi pejuang agama akadhiyâ Maulana Malik Ibrahim. Amin. Sè molja pengurus MWCNU dan pengurus NU ranting, bagus dâri unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Sè molja kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ warga masyarakat Kudus Lumajang, bânnè Kudus Jawa Tengah, Klakah, sè malar moghâ sadhâjâna sè hadir Èpasalamettha bân Allah. Èpasèhatta. Èpalanjhâng omor. Tekka hajhât. Bân malar moghâ tapotran dhâddhi orèng sè molja. Pertama-tama ngèrèng kaulâ ajunan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puja dan puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jal. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan malem arè mangkèn èpakompak, èpakenceng è dhâlem alaksana'aghi sèttong kegiatan nyamana pangajiân dalam rangka syukuran. Karena terus terang, akadhi dhâbuna Ketua MWC, ka'dinto kaulâ bân ajunan arè mangkèn sè parlo kaulâ bân ajunan sokkorèn pangajiân ghi' odi'. Bisa menyaingi maksiat sè odi'. Nah, nèka. Pangajiân odi' bisa nyaingi maksiat sè odi'. Maka Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili adhâbu, "I'lan otabâ mengumumkan, otabâ memviralkan kebaikan itu di akhir zaman itu adalah merupakan keharusan. A'linu bi ta'atikum idharan li ubudiyatikum. Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Nèka, dhâbuna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Silakan kalian viralkan, silakan Anda umumkan perbuatan baik Anda. Sudah, ta' osa kèr-mèkkèr ikhlas ta' ikhlas. Paviral. Enga' mangkèn nèka pangajiân viral. Menyaingi napa? Èngghi karnaval. Karnaval. Nèka sampè' Haji Darman nèka sampè' mabâdâ terop enga' nèka. Nèka bânnè terop pangajiân nèka. Terop resepsi pernikahan. Akot pelkot è attas nèka. Lampu-lampu sampè' rong sabârâng panèka. Sampè' bâdâ bâng-kembhâng ghânèka. Jhâ' ngabhunga, tako' ghâggâr. Nah, nèka, sampè' enga' nèka, monggo silakan. Viralkan, umumkan. Idharan li ubudiyatikum. Untuk menampakkan rasa ubudiyah panjhennengngan. Anapa? Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi. Sebagaimana selain Anda itu semua sekarang sudah sangat memviralkan maksiat. Maaf, Bapak Ibu. Kaulâ matora. Lambâ' nèka mon nemmo bayi è jhâlân ghuru bhunga. Kèng ollè rejekkè, mangkèn kor kenceng. Kor kan? Bayi mangkèn èwâng-buwâng. Anapa polana? Ya, ollèna tek-ngetek gitu. Ollèna disemma'-semma' belukar. Todus ka kalakowanna, Ibu. Mangkana mangkèn du'aaghi. Nanda Maulana Malik Ibrahim ka'dinto du'aaghi. Rè-karèna konco' dhâr salameddhâ. Èngghi. Bah, èngghi ghellâ' kan kaulâ pidato panèka jhâ' rèng jhât acarana lakar acarana nyonnat. Motong konco'. Ghulâ ghu sè ngonjhâng èngghi Ji Darman kèya. Asalameddhân nèka. Dhâddhi mangkèn nèka. Dhâggi' nèka, malar moghâ èpasalameddhâ. Lah, nèka para rabu. Oleh karena itu, kenapa harus ada selamatan? Nah, bâdâ orèng atanya, "Bagaimana, Yai, hukumnya selamatan? Selamatan khitan, selamatan ini bagaimana?" Kaulâ matora. Menurut kitab yang kami pegang, di aliran atau di manhaj kami, ka'dinto bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto. Asy-Syafi'iyyatu qalu, "Yusannu shan'ut ta'ami wad da'watu ilaihi inda kulli haditsi sururin." Sawa'un kana lil ursi au lil khitani au lil qudumi minas safari ila ghairi dzalika mimma dzukira. Dhinèng ulama-ulama yang bermadhab Syafi'iyah, qalu, berpendapat. Apa pendapatnya? Yusannu shan'ut tha'am wad da'watu ilaih. Disunnahkan hukumnya membuat makanan. Enga' jhâ' dârmana. Nèko ghujo' kadhu' oron. Ghulâ la marè ghi, Bun. Jhâ' bâk ngadâ'. Ghenna' bân thak-cèthak embi'in. Èngghi, marè dut-oddut. Bâk ngalkal cora' tengnga kasa. Cora' osa dhuli molè ka Madhurâ. Èngghi, acandu'a. Iyâ kan mon dârâ kecceng can soro candu'. Dhâddhi acandu'. Wis. Nga' jhâ' dârman nèka. Aghâbây dhâ'ârân, sunnah. Padâ jhâjhân nèka, jhâjhân nèka, jhâjhân nèka. Dhâ'ârân macem nèka, macem nèka, jhâ' maka. Bânnè ghun aghâbây dhâ'ârân malolo sè sunnah. Wad da'watu ilaih, ajhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr sè èkaghâbây. Paham, èngghi? Hokomma dhâmma? Sunnah. Berarti mon sunnah, berarti ollè kapan? Nah, nèka. Kapan itu? Yang sunnah membuat makanan dan ngundang-ngundang orang, inda kulli hadisi surur, di setiap datang kebahagiaan. Can orèng mon andi' kabhunga'an-kabhunga'an, ghâbây jhâjhân, ghâbây nasè', ghâbây jhuko', ngonjhâng orèng mellè adhâ'âr. Inda kulli hadisi surur. Contohnya, sawa'un kana lil ursi, padâ bhâi kèng karna makabin ana' otabâ kèng akabin dhibi'. Iyâ, jhâ' la towa. Iyâ, kan akabin dhibi', kan? Iyâ, nambâi rowa. Èngghi, mon ghulâ ta' bisa, tan ghulâ setia. Empèyan ghi' ta' parcajâ ka mowa nga' nèka, empèyan. Èngghi. Wis, dhâddhi nambâi. Pas mabâdâ salameddhân, monggo. Makabin ana' bâdâ salameddhân. Kèng ta' langkong, ghi, ghulâ bâdâ sè matorraghiyâ ka orèng Kudus panèka. Bismillah. Sampèyan mon met-salameddhân, nèka ngala' samampuna, jhâ' sampè' èkatèngka. Mon sampè' èkatèngka, nèka berarti memaksakan diri. Mon memaksakan diri, nèka dhâng-kadhâng ghun ollè sèttong. Ollè napa? Èalem orèng kèng mon andi' otang tatangghâ ta' kèra majârin. Mon la akopa' berarti ongghuwân. Di-budina marè aparlo lampuna odi' nèng sèttong. Sè ètanya'aghi la tadâ'. Bâdâ è dimma? Malaysia. Matowat, Bing. Arapa teppa' keppa'? Saporana, saporana. Kèng telocor, kana'. Mon andi' empèyan èyatorè. Parajâ, ghulâ ta' ro'-noro'a. Empèyan mabâdâ molodhân pas sampè' èberkatè kulkas dua pintu. Torè. Ghulâ makè ta' bisa, pas bisa. Ijâ kajâ makè apidato nèng 20 mennit. Mon pas kulkas. Otabâ empèyan pas berkatta umroh. Oh! Makè ta' ngennèng-ngennèng empèyan. Bhender. Padâ bân sholat berjamaah nèka dilaona nèka. Pas omomaghi, èso'ona sholat subuh bersama, lagghu' 100.000-an. Wuh! Entar kabbhi. 2.30 la dâpa'. Pas èkoca', "Ma' ghulâ ma' cè' malem, èko." Tahajjud, èko. Makè nè'-binè'na haid arokowan. Ah, ngoca' ghi' buru kessap, èko. Pon, paham, ghi? Jadi, èolangna polè, Sampèyan aparlo bhâghus. Aghâbây dhâ'ârân ajhâng-onjhâng orèng bhâghus. Inda kulli hadisi surur. È bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Kor syaradda jhâ' dhâddhi tèngka otabâ èkatèngka. Siap? Pon, ngala' samampuna. Mampu orèng 20, 20, ma' pèkkèrna orèng. Bâdâ orèng berangkata ka Mekkah, polana onjhângan rèng 100 ma' ngoca', "Ho, ma' ka Mekkah sakalè mon nèng 100, jhâ' pamporpora." Orèng ollè jhâng-ajhâ. Jhâ' rèng salameddhân ghânèka ta' wajib. Sè wajib nèka alaksana'aghi ibadah hajjina. Salameddhân sakadârra, jhâ' sampè' katèngka. Makabin ana' sapanèka, ghuru sè penting rukun nèkana ghenna' selesai. Mon kèng awalima'a, aulim walau bisyatin, dinah embi' sèttong bhâi. Mon kèrana bânnya' obângnga, wa onjhâng kabbhi. Kèng mangkèn dhâri èkatèngkana acem-macem, binè'an pas ngoca', "Ghu-lagghuna asaragamna apa?" Marè dhuhur apa saragamma? Lemma-lemma yu asaragaman rèya. Mon andi' ya torè. Mon ta' andi' tako' empèyan ècapo' panyakèt kolkola kubro. Apa kolkola kubro? Sek-sek ko'. Pas ta' kennèng nafas empèyan. San la ta' kennèng nafas empèyan, akhèr pas mellè pil nyamana napasin. Dhâddhi, sawa'un kana lil ursi au lil khitani, otabâ bâdâ orèng sè asonnat. Nah, Ji Darman nèka mangkèn alaksana'aghi. Bânnè Ji Darman sè asonnat. Lambâ' rèya. Nèka bân Ji Darman bân Musleh nèka, bân, nèka ghi' periode bellât rèya. Ghi' bânnè rèya bellât lambâ' èkampè'. Wuh, sakè', yu. Bân bettowa kèrèkan tadâ' perjuanganna. Ongghu lakè'an mon bilân ta' ghi' Ji Darman ghi. Oh, billahi sakè'. Wah, ghi' merothok, yu, anu, bârâ. Kan tadâ' anu lambâ', suntik antibiotik adâ', anti nyeri, bârâ. Pas sarongnga ghuru ghun èberri' apa, ro? La, seppet. Èberri' seppet. Arè berarti karèn watowan. Arè berarti alumni seppet kabbhi, rè. Ampon nang-nang bân ta' towa sonnat. Empon, empon. Kèng jhâ' nya'-tanya'an bân ka lakèna. Asonnat sakè' ya, Kak? Ta' usah. Sudah, ndak usah mikir proses, yang penting dinikmati hasilnya. Huh. Au lil qudumi minas safari, otabâ dâteng jhâlânan jhâu, kan dâri Mekkah. Ghenna' nèka mangkèn dalilla, akompol neng sèttong nèka. Khitan, nèka dalilla. Rabu dâri Mekkah, nèka dalilla. Dhâddhi nèka sunnah sadhâjâ nèka. Rabu dâri Mekkah sunnah, jhughân asonnat, jhughân sunnah. Pas ghi' dhâbui, "Ila ghairi dzalika mimma dzukira." Mon ta' tao ngartèn rèya, dan lain sebagainya. Dâri marè la ta' wet-ruwet. Dan lain sebagainya. Artinya apa? Dari yang contoh dua yang disebut itu, monggo. Mimma dzukira nèka dan lain sebagainya. Sè penting intina inda kulli hadisi surur, di setiap datang kebahagiaan. Contohnya, empiyan mon andi' bayi salamet, kan? Itu kan hadisi kulli surur, kan? Kebungaan, kan? Salamet, ya, torè. Kèng sènga', sekali lagi, congngo' lu apa sè salamet, jârèya. Mon pagghun mellè sepeda motor nangghâ' pangajiân, arè lopot. Lopot. Anapa? Pangajiânna ghânèka larangan bân sepeda motor arowa. Apa polè sepeda motor ghi' kredit, bhâi salamet è kadhâriyâ. Iyâ, paghulur jârèya. Sè penting la marè asadhâka, syukuran, syukuran, syukuran. Oke, selesai. Oke. Wes, paham, ghi? Otabâ empiyan ana'an Marè wisuda, pas sampèyan bâdâ salameddhân, èyatorè. Lulus sertifikasi. Kèng ghi' ta' kalowar. La salamet ghi' lo, kèng jhâ' jârâjâ ghi' ta' kalowar. Dhâggi' san kalowar, reppelan, salameddhi polè. Anapa jhâ' nilainya, oke, nilainya sedekah, Pak. Kita jangan pernah berhenti untuk bersedekah. Karena apa? Karena harta yang kita miliki itu semua adalah titipan. Berarti kalau titipan, kita harus ikut aturan main sang penitip. Siapa yang menitip? Allah. Apa aturannya menurut yang menitip? Dhâbuna Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Apa kata Allah? Ayo, silahkan, sedekahkan sebagian apa yang Aku telah berikan rezeki kepada kalian. Sebagian saja, jangan semua. Mon semua, embiyan tako', Pak, lobâr. Wassalam dhâggi'â. Lo kan Sayyidina Abu Bakar, yai, kan pernah menyedekahkan seluruh apa yang beliau punya kepada Nabi sampai tidak disisihkan. Iya, jelas ada itu keterangan. Sejarahnya ada, hadisnya ada. Lo kok bisa kalau Sayyidina Abu Bakar imanna ghâruwa mencapai puncak? Mon dhi' kaulâ bân empiyan kan ket 50 persen. Mon dâpa'. Dhâggi', Pak. Bâdâ masjid ka'dinto èrehab, sampèyan entar. "Ustaz, butuh berapa, Ustaz?" Syeh. Ini insyaallah kurang lebihnya ini 750 juta, selesai insyaallah. "Oh iya, Ustaz, saya punya tanah, punya ini, punya rumah, punya ini, ini. Sudah insyaallah kalau ditotal 750 juta. Monggo sudah, saya sedekahkan semuanya." Can sè lakè. "Oh, ngghi, matur nuwun." Molè. Ternyata dâpa' ka romana kalambhina la èbuntu' bân binèna. La èbuntu'. Pas ngoca', pas bâdâ tolèsanna, "Silakan pulang ke cerompoknya," iku. La cermet ro binèna. Coba èbâghi kabbhi. Aturan sang penitip itu apa? Sebagian. Mimma, min litab'id kalau dalam kitab itu. Kalau dalam apa ya, pelajaran nahwu lambâ' bâdâ min berfungsi litab'id, sebagian. Kasih sebagian. Dhâbuna Allah, "Bâghi sebagian dhunnya sè ètètèp engko' sè èrejhekkèyaghi jârèya sebelum bâ'na jârèya matè." San la matè, pas ngoca', "Ya Allah, saya kok mati sekarang?" Ya bhender, ma'. Ah, ètunda. Pas adhâbu, "Andaikan kematian saya ditunda, ya Allah, saya akan bersedekah. Saya akan menjadi orang baik." Lambat la, yu. Bilân macerrè'. San la matè odi'â polè. Ngapunten, èdingngaghi, ya. Ya, èdingngaghi. Saporana nèki. Mon pas bâdâ rèng matè asadhâka, adâ' emma'a bân, yu. Pas po-seppona Ji Darman pas ngambâ' engko' è dinna'. "Assalamualaikum, Kiai." Ko, abu, pasane tegghu' tanang, pas cellep, yo. Mbak, Pak, kaulâ bân embiyan nèka mon la matè. Saya ulang, mon la matè, sudah ndak bisa berbuat apa-apa. La marè pon. Kartuna ghuru ampon sudah. Masa aktif tadâ' la. Umur berapa, Yai, masa aktif itu selesai? 60 sampai 70. Mon talebbi dâri 70, ghuru berarti la luar biasa. Kèng kita mangkèn dirasakan ta' dâpa' 60 bânnya' tadâ' mon ètolong bân Pangèran. Engko' la ngètèk. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ. Ghulâ sè èoperasi Usus buntu. Maso' ka ruang operasi, apa sè ta' èbâca bân ghulâ? Laqad ja'akum èbâca bi' ghulâ. Dan mon maca dua ayat terakhir surah At-Taubah, itu kalau sampai selesai, itu dijamin ndak akan mati sehari itu. Ca'an. Jadi, bâca mon ghulâ bal-bal, dâpa' arè marèn, bal-bal. Ternyata marè, can ghulâ, "Odi' kok," can ghulâ. Jadi, ya, arapa jhâ' ko' maca ayat Qur'an, bânnè maca rèng-sabhârâng. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Èbâca bân ghulâ pèttong kalè, ko'. Odi' ongghu sampè' satèya, ya. Alhamdulillah, ghi' apidato. Arè bânnè din-dâdin arè, yu. Arè asli ghi' odi' arè. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti dalil secara umum syukuran itu memang diperintah oleh Allah. Karena apa? Orang bersyukur itu sebenarnya bersyukur kepada Allah, itu akan kembali kepada dirinya. Fa innama yashkuru li nafsihi. Jadi, mon orèng asokkor nèka bhâkal asokkor ka ambâ'ân. Anapa? Karena ketika bersyukur, nikmat itu akan ditambah. Berarti manfaatnya akan kembali kepada orang yang bersyukur. Tapi maaf, Allah sudah menyatakan, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sedikit yang bersyukur. Sè bânnya' mengeluh. Dâremma tang toko rèya. Èsarat la marè. Èncan soro bâcaè sholawat la marè. Penghasilan nè ma' ta' lem dâ' iyâ. Ma' dâ' iyâ molo. Ndak pernah bersyukur. Padahal ghulâ bân empèyan nèka mangkèn sè èangghep nè'mat nè pas ghun sèttong, la pas pèssè molo. Mon bânnè pèssè pas bânnè nè'mat. Padahal kesehatan itu sangat luar biasa. Rezeki nikmat dari Allah. Bapak Ibu, banyak yang menginginkan hidup sampai malam ini. Ternyata beliau sudah dipanggil. Kita masih hidup. Dan banyak orang-orang itu ingin sholat. Ketika sudah meninggal dunia ingin sholat. Loh, kita masih hidup itu sampai saat ini. Pergunakan waktu itu untuk kita beribadah kepada Allah. Ada tiga ayat dalam Al-Quran di mana tiga ini berpasang-pasangan. Satu, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Satu. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasul, yakni Nabi Muhammad. Sudah. Dua, "Aqimus sholata wa atuz zakata." Dirikan, sempurnakan sholat, dan tunaikan zakat. Tiga, "Anishkur li wa liwalidaika." Bersyukurlah kamu kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Ada tiga. Yang pertama, taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Wis, èdingngaghi. Bismillah. Orèng mon endâ' ka Allah, kodhu endâ' ka Nabi Muhammad. Jhâ' sampè' sarè. Ada, Yai, ada. Yang mengakui Allah ada, tapi ndak mau kepada Nabi Muhammad. Nabinya lain katanya. Mon ghulâ, ndak bisa bân sampèyan. Paket, paket. Bilâ la ilaha illallah, pagghun kodhu Muhammadur Rasulullah. Sènga', sènga'. Jhâ' ro'-toro' bi' Nabi nyar-anyar, wah. Mukjizat notop la. Èngghi pon, adâ' pon, nèng. Mon enga' mangkèn nèka, mon ilham bâdâ, karomah bâdâ. Mon mukjizat-mukjizat ghuru pon enga'an wahyu adâ'. Mon Wahyudi bâdâ. Sènga' lho, sènga'. È dimma bâdâ nabi can ètoronè wahyu, è ghunong è Jhâbâ Bârâ' è kowa. Aghuna. Ma' bâdâ nabi è Jhâbâ Bârâ' rèya. Ya' bi' nabi anyar la muncul. Tapi nabi yang baru-baru itu, maaf ya, yang ngaku-ngaku nabi itu bukan di tahun ribuan. Pada masa kepemimpinan Sayyidina Abu Bakar sudah muncul nabi baru itu. Musailamah Al-Kadzdzab. Jhâ' lambâ' pon. Kaulâ bân sampèyan notop. Ikuti berikut ini. Bismillah. Nèka roma ghi, yu ghi. Nèka roma. Kèng nèka mèja. Bâta iyâ, yu. Nèka ghulâ ngoca' roma jhâ' sakèng sekola'an nèka berarti media pembelajaran. Betul, ngghi? Ya, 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 roma. Roma. Tao koran bârâmper, ya. WC-na dissa, dissa, ya, dâpor bâdâ dinna'. Miniatur lah, miniatur. Oke. Ma' jurkong jiyâ bân, cong, sè akento'an bân. Wes, nèka roma. Nabi adhâbu, "Rumah itu butuh batu bata." Bener? Butuh bata. Dhâbuna Nabi, "Bâdâ roma, ajâriyâ sè marèya korang sèttong bâtana." Korang sèttong. Sapa bâta sè sèttong jârèya? Bâta sè sèttong jârèya engko', dhâbuna Nabi. Mon bâta sè sèttong jârèya la èpasang, berarti ampon, berarti la ta' bhuto bâta polè. Artinya, Nabi kalau sudah diutus Nabi Muhammad, berarti sudah tidak butuh Nabi lagi. Mangkana èkoca' khatamil anbiya wal mursalin. Penutup. Loh, siapa yang akan melanjutkan Nabi, Yai? Yang akan melanjutkan Nabi adalah ulama, sehingga ulama disebut al-ulama warasatul anbiya. Pun, paham? Jadi, sènga' dâ' budi, mon bâdâ engko' ngako nabi nyar-anyar, arowa berri' kopi bhâi. Soro ngopi, soro roko'. Empèyan makè menentang aja rèng-orèng la kadhung yakin. Dhibi'en ampon ghuru la dikuasai sètan ampon. Ta' bisa èpasadar dâri mana toron. Lagghu' sadar-sadar dhibi'. Dan engko' malemma karabuwân Malaikat Jibril. Piya! Empèyan onèng Nabi Muhammad nalèkana èghellu' bân Malaikat Jibril. Èghellu' bân Malaikat Jibril, komèghil. Sampè' nèka, anèka sampè' nètès sè anyama pellon. La nèka sampè' ghubâr, "Zammiluni, zammiluni." Salèmodhi kaulâ, salèmodhi kaulâ, salèmodhi kaulâ. Sanèka. Ngètèng. Sampèyan, Pak. Tatemmo Malaikat Jibril. Aja mara raja no-ano. Bâdâ polè sè lucu, èdingngaghi. Lambâ' bâdâ binè' ngako ketoronna Malaikat Jibril. Enga' sampèyan neng Indonesia. Sampè' pernah amit motorona Malaikat Jibril neng Monas. Nè ghellâ'-ghellâ' ra, ghellâ' ra. Dhâddhi ghenna Indonesia rè, yu. Nah, bâdâ sè ngako nabi, marè. Bâdâ sè ngako ketoronna malaikat. Bilâ Malaikat Jibril sè akabin, ro? "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum." Ta' langkong malaikat nèka ta' andi' eppa', ta' andi' em. Ta' ngadhâ'âr, ta' ngènom, ta' sarèn, akabinna bân sapa? Mon ghulâ bân empèyan lakè' binè' kan satu server, ngakan padâ. Fi kulli makan, makan, makan. Setiap tempat ada makanan, makan. Betul? Padâ bân pasa'an. Si, bâdâ istilah takjil. Si. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo, takjil, takjil. Si. Kolak sapèrèng. Bânnè bhuka ro, jân. Kolak, kolak sapèrèng. Bânnè bhuka ko. Bânnè nasè'. Lah, Indonesia banget ya. Oh, Kè Hodri rabu, Kè Hodri rabu. Ngalè yu, ngalè yu, kènè yu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Ngèrèng lagi. Duduk-duduk lagi. Ollè berapa menit, Lim? Hah? 35. Oke, kalangkong. Iyâ, samennit. Iyâ, samennit. Lanjhâng samennit dâning nar. Ojhâ' Kudus. Jhâu rè, jhâu. Jhâbâ Tengnga rè, Jhâbâ Tengnga. Dhâddhi, ghu-lagghu è kanto nè mon bâdâ bhuju' nyamaè Sunan. Sunan Kudus dimma? Ya Kudus Kalaka. Wes, ora, èdingngaghi. Bismillah. Dhâddhi, oh, torè, Bu, kanto, Bu, kanto, Bu. Arè dhâddhi ghi' ta' cocok, rè, Bu, marè, Bu. Ya, torè, ya, torè, lèngghi, lèngghi. Aduh, alhamdulillah. Ngerset, ngerset. Sambil lalu sit ngersit. Pon, bhârengngaghi, ghi. Dhâddhi, sekali lagi, bahwa hari ini kaulâ bân sampèyan ampon sudah final, final nabina Nabi Muhammad. Wes la. Nah, sadhâjâ kalakowan somberra dâ' ka Nabi Muhammad. Asholat ka Nabi Muhammad. "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Mara bâ'na bhâjâng, padâ bân tang bhâjâng. Dâ' remma sè ta' kajâpo' kaulâ Kè Musleh. Ka Nabi Muhammad, kaulâ ta' toman ngataowè Nabi Muhammad carana sholat. Sampèyan andi' madhab. Toro' madhabbhâ. Sampèyan jhâ' bhâi-ghâbâi madhab dhibi'. Sampèyan ta' tao. Kaulâ padâ ta' tao kèya. Noro' sè bâdâ bhâi. Bhender? Wes. Wan. Lanjut. Wes. Haji, umroh, akadhi Haji Darman, atoro' haji umrona Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adhâbu, "Khudhu anni manasikakum." Mara bâ'na kala' ka engko', manasik-manasik ka bâ'na jârèya kodhu nèro sèngko'. Mangkana sampè' mangkèn, haji nèka adalah kalakowan fisik, bânnè kalakowan ca'-bâca'an. Dhâddhi, empèyan mon mangkadhâ ka Mekkah, makè la ta' apal ca'-bâca'an padâ. Ngèrèng, ngèrèng, Yai, ngèrèng, ngèrèng ka'dinto. Oh, anu, Nyai, Nyai, èngghi dâri Kè Hondri, rajin Kè Hondri. Ngèrèng, ngèrèng, Nyai, ngèrèng. Dhâddhi, empèyan sè rèng kanto nèka, kan bâdâ kadhâng orèng. Dâ' remma engko' sè hajji kana, jhâ' engko' ta' apal. Kan empèyan mon noro', maaf ghi, mon noro' manasik haji bân manasik umroh kan èbâlâi. Putaran pertama. Kan sanèka kan? Èngghi, "Allahumma, Allahumma, imanan bika, imanan bika, wa tasdiqan li kitabika." Sanèka, alèng-alèng. Sana dâpa' ka rukun Yamani, "Rabbana, Rabbana, atina." Ghâruwa ta' padâ bân bhâjâng. Makè abhânta ta' arapa. Kemudian, kemudian. Kadhâng tatemmo bân sakanca'an, "Ollè bârâmpa bân la?" "Tello'." "Bân, ollè duwâ'." "Mon temmo neng pasar dhâggi' yâ." Oh, ghulâ sanèka. Sambi kadhâng kèng la tako' ngètèk ghulâ polana nèka can soro ngadhep, soro ngadhep ka Ka'bah, nèka ta' jhâ' sampè' èngsèr. Dhâddhi ghulâ makè abhânta, "Sènga', sènga' bâuna." Sanèka ghulâ. Dep kandhâ, "Sènga' bâuna. Sènga', nènga', nènga' pon la para' dâpa' ka tempat paniatan. Bismillah, Allahu Akbar. Sè budi jhân dibaca." Jadi kèng ta' tolè jhâ' ko'. Bo, ghânèka mon abhâjâng kan bhâtal sampèyan. Tapè jhâ' rèng ghânèka ibadah ka'dinto ibadah fisik. Wuh, nyo'-nyo'. Dinna' rè nyo'-nyo'. Patahallul. Wuh, pakè awuku. Abuh. Jhâ' berangkat dâri hotel bhâi para rabu, bilâ ampon la berangkatta, tangghâl 8-an, ampon la. La kalambhiyân ihram. Buh, sè bukka'a ghânèka marè pelontaran jumroh. Ufuh, bâceng. Sè mandiyâ tako'. Ta' osa ngangghuy sabun. Sè aghur-ghur tako', tako' mè' la ronto la kabbhi bâdâ la neng-neng dâ' iyâ, yu. Jeddhing antri. Ghun nèkkana hajhât, ghun nèngkong, ro lè dhâk-dhâk bân ca-kanca è lowar, ro. Marè, kowa. Padâ 35 juta. Itu. Mon cè' kabhuruna. Orèng kè' tabu. È lowar è dhâk-dhâk. Nga' ghânèka orèng hajji nèka. Balè' molèna. Sè molè sè ghântheng, sè molè rowa. Bâkto molè dâpa' kanto sè ghântheng rowa. Ano, ngangghuy gamis. Sia. Ano, ghâruwa sè ghântheng. Apa mon neng è bârâ', neng? Neng è Jeddah, rowa. Ya Allah, dâri èngan ka kompoy mellè'in maènan. Èngghi mellè boneka, mellè tor-motoran, mellè pal-kapalan, èkakalong. Sandhâ pa' dâna' pakabbhi bâdâ bânta. Ko ta' ollè-ollè rèya, ta' ollè-ollè, yu nyo'-nyo'. Sana sajârâ, bah, ngoca', "Hu, Zamzam ta' asli, ko." Iyâ, pa' asli. Sè Kudus rèya, bah, dâteng kabbhi, pa' asli. Mon ta' kèngèng pèkola bân mor saomor rowa. Mè' anjâ' no-mano, na. La ènom dâ' iyâ. Kabbhi bâdâ. Sella nyèyom ka Pa' Ajjhina, bah, ngoca', "Mènnya'na ta' asli." Mènnya'na ta' asli, ko. Iyâ, dimma bâdâ mènnya' ta' asli. Mè' anjâ' mèkkèr ghânèka, la neng-neng. Mon parlo la sompet èlong mon ta' anu. Adu'a ro jhâ' ghi' rèk-lèrèkan dâ' iyâ. Ghi' lèrèk Ajjhina. Masih ta' akebbhi' sakalè, Pa' Ajji rè. Ta' osa dhâddhi kembhiyân. Iyâ. La maca karo, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Al-Fatihah. Pastè bâdâ sè pangoca', bâdâ sè ngono. Ma' cè' pandhâ'en, Ji. Iyâ, mon korang lanjhâng mangkat dhibi'. Apa ta'in? Wah, orèng la, orèng la wet-ruwet bâgi kabbhi. Kemma ghi' majâr otang. Kabbhi bâdâ tamoy ini. Kan, bâ, ente' ghâllu. Kan tong-sèttong orèng bâdâ tatakramana, kan? Sè andi' roma tatakramana berri' suguhan. Selesai, kan? Sè berri' suguhan jhâ' nya'-bânnya' bânta. Namoy kon orèng polana berri' aèng molo ledda' kopin, bah, ngoca', "Ghârigân kencing manis engko' rè." Arapa makè ta' ngoca' dâ' jhâ' la èyènoma. Bâdâ ongghuwân. Gimana jhâ' ghi' ta' mampu rowa. Mon rèya jhâ' rèng pas kennang bân Pocari Sweat. Sè manis bâdâ, sè car-ancar bâdâ. Arèya makè endin ghulâ, belum tentu rejekkèn ghulâ, nè. Jhâ' iyâ ghi' ta' ènom sakalè, rè. Nèng Kè Hodri laèn dhâggi', yâ. Arè tang endi'. Dhâggi' sè bâbâ lonca', tang rejekkè, rè, kana. Dua lako, Pak. Wes, lanjut. Dâri ma' Kè Hodri. Iyâ, mayu, cak. Mbak, mbak, iyâ, mayu. Lu neng-neng. Ghulâ jhâ' kejanjian bân Kè Hodri nèka. Wes. Maka sè nomer dua, polè bâdâ. Napa? Laksanakan sholat dan tunaikan zakat. Nèka sènga', dâ. Nèka, maaf, maaf, maaf. Nèka lakè binè nèka. Dhâddhi, empèyan mon dâ' abhâjâng, mon abâ' mampu bâjâr zakatta. Paham? Bânnya' orèng-orèng nèka para rabu, dhi'-andhi' tanè-tanè lèbâr, zakatta ta' èpakalowar, ongghu bânnya'. Ongghu bânnya'. Empèyan jhâ' ngalèng, jhâ'. Engko' orèng Jhâbâ. Apa ghulâ rèng Jatisari, rèng Jâgâ Jember, ma' la pola sampèyan. Ta' mon Kè Hodri rèng Madhurâ asli, ghânèka Madhurâ negeri ghânèka. Mon ghulâ rèng Madhurâ swasta. Ma' ta' kèng pola nyerser terro ka rèng binè' Mekkasân, kok. Ma' la pola sampèyan. Ah, orèng pas ngoca', "Ma' dulâ nyarè ka Madhurâ." Rasa tidak bisa dipaksa. Sampèyan jhâ' la nyala'aghi. Apa nyana engko'? Jhâ' engko' sè abinè bân sè nyala'aghi. Wis, dhâddhi apa? Bânnya' sè ta' majâr nèka. Sampèyan onèng ka kolam, Mbak? Kolam aèng ro lho, Mbak? Iya kan? Kaulâ tanya, aèngnga ghuru èghântè napa èpapagghun? Sapa ngoca' èpapagghun ro kana? Èghântè ro, Pak. Ghuru mon pas ta' èghântè, mon mandi ghâtel, ya. Bhender? Zakat ghuru, Pak. Zakat ghuru makèng mèlanga panyakèt. "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Mabersè, ghuru. Mangkana mon andi' sampèyan la dâpa' ka bâjâna majâr, bâjâr. Padâ bân bhâjâng, mon la dâpa' ka bâjâna bhâjâng, abhâjâng. Paham? Mandhâr mambuwâ. Mandhâr èpakancengnga. Mandhâr ollè hidayah. Semahal itunya, Pak. Mon banyak orang kuat fisik, tapi tidak melaksanakan perintah. Ada orang yang fisiknya tidak mampu, tapi melaksanakan perintah Allah. Kaulâ, mohon maaf, ngghi, mohon maaf. Kaulâ kadhâng nangès ngabâssaghi bâdâ rèng buta nèng sanèka, ghuru. Tongkeddhâ. Entar ka emma? Ka masjid. Coba. Atongkeddhâ. Adâ' sè nonton. Kèng jhâ' tadâ' sè labu kok. Entar ka masjid, coba. Èngghi, masjid. Sè mella'. Sè ta' ngangghuy tongket, fisik kowat. Adhu. Arowa mon ka masjid, sè buta ghâruwa, mon ka masjid, molè ghâruwa, sandhâlla dhibi' sè sambi. Sandal dhibi' sè sambi. Sè mella', Mbak. Sandal orèng sè sambi. Bhender, bhender. "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Itu yang buta bukan matanya, tapi hatinya. È Pamekasan bâdâ orèng anyama Fauzi, dhâri Rè'-Kerrè', bânnè Rè'-Kerrè', Rè'-Kerrè'. Kecamatan Palengnga'an. Fauzi, tarètanna duwâ' padâ buta. Mutqin hafal Qur'an 30 juz. Po. Mutqin 30 juz hafal Qur'an. Beliau ka'dinto èutus dhâddhi guru tugas untuk hafalan itu. 30 juz, mutqin, sowarana nyaman, Fauzi nyaman. Rèng Rè'-Kerrè'. Rata-rata nèng kalowargana hafal Qur'an. Buta. Kaulâ bân sampèyan mella'. Yasin, alèng-lèng-lèng. Aduh. San la dâpa' ka soihata wahidatan. Alèng-olèng. Apa faidahum, apa ta'khuduhum, apa li kadâ' polè. Bhender? Sip. Bâdâ polè. Tao ka dhârâ, ya? Dhârâ. Bâdâ endâ' sè ngandhu'ân dhârâ, roh? Sip. Bâdâ ongghu. Aro sè tegghu' duwâ', dhârâ binè' apa dhârâ lakè'an, roh? Binè'. Sè èocol? Sip. Elu ini kaki. Apa lèng, wah? Wah, sesama pemain dilarang saling mendahului. Ba, èntè' ghâllu. Engko' lambâ' ghi' kènè' SD sèngko' dhi pangocol. È Jatisari bherri' pèssè ko' lambâ'. 500 rupiah. È pangocol jârèya lambâ'. Kennèng ghâbây sango mellè pentol lambâ'. Ghi' pentol arghâ bârâmpa ro lambâ' ro. Ghi' anu lambâ'. Den. Sè neggu' dârâ binè' lèlèma. Dârâ lakè' nocol lèma'. Cras! Èandhu' dè. Aroma ta' taporop, iyâ. Lah, awak ma' ta' taporop, ro. Dhâddhi dâri attas roma ètemmo. Tang binè, tang binè, tang binè, tang binè, dè. Aroma ta' merrè ka binèna rowa, la. Mayu. Ma' mon orèng, ma' bâdâ sè tacorok. Berarti kala, ka? Yulangna polè, berarti kala, ka? Mangkana santrèna Kè Hodri, santrèna Kè Hodri, santrèna Non Diyaul Haq, santrè lakè' pas èkoca' bin Dârâ, bânnè bin Najam. Bânnè bin sapè, tapè bin Dârâ. Kenapa harus dârâ sè kala? Dârâ sè kala, karena dârâ adalah jujur. Mangkana mon rèng akabin, pastè ghâmbhâr merpati, karena merpati tidak pernah ingkar janji. Siah. Ancor, Nom. Terakhir. Apa kaulâ èdhântè' kasto mala pola. Enten, sampèyan ma' iyâ sè duwâ'. Jhâ' kaulâ soro amit ka Sudirman, jhâ' Sudirman sè kan, torot. Iyâ, bâdâ Kè Hodri. Anèka ngodâ'ân bân kaulâ. Ngodâ'ân bân kaulâ nèka. Nèka sèpa'an nèka. Arèya tenaga towar la. Oh, Kè Omar, sanapa ajunan Kè Hodri? Bâdâ 17. Sanapa ajunan? 17 palèng. Iyâ, ya Allah. Iyâ. Mon dâ' adâ', kan. Ya Allah. Ongghun kaulâ todus, nèng. Foto, foto kaulâ towa, la. Ya Allah. Kèng ma' ta' lesso sè aghellâ' mondhul iki. Wes. Dâ' emma kaka' rowa, la. Andi' bârâmpa dârâ sampèyan, Ka'? Wah, ta' tolè sè tanya'aghi, wa. Dârâna andi' bârâmpa sampèyan? Adâ'. Ta' ngobu. Ghun amaèn. Kan èpajhudhun, yâ, bâdâ èpajhudhun. Empèyan onèng. Dârâ nèka sanèka, yu, mon tèdung, yu. Dâ' lo, yâ, èdingngaghi. Sanèka. Jhâ' neggur, rabu ko'. Soko nongghâl, yu. Soko nongghâl. Ah, aku ora mono. Mangkana bâdâ ulama sè mon lem-malem nangès. Napa? Polana aromasa kala ka dârâ. Dârâna jâgâ orèngnga tèdung. La, uga salajâ. Paya rèya. Ta' rèng padâ semono uga salajâ jârèya. Uga kanan toron kacèr. Sè la ngandung wah andi' ana' lakè'. Èngghi. Pon, wis, terakhir, yu. Bâdâ reseppa. Enjâ' marè èangghuy mon ko' ta' sala jârèya. Ko' la karè cè' ngastètèna lambâ'. Ta' dhâddhi. Nomer tello', èdingngaghi. Asokkor bân ka engko' bân asokkor ka rèng towa. Èdingngaghi. Asokkor ka Allah nèka berarti berbentuk solat. Dhâddhi solat ghuru asokkor ka Allah. Berapa kali, yu? Berapa kali? Lèma'. Maka dhâbuna ulama, asokkor ka rèng towa duwâ', yakni adu'aaghi rèng towa duwâ' lèma kalè kèya. Dhâddhi, empèyan mon marèn bhâjâng, empèyan adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân. Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Doa anak soleh. Ana'an sè maca, eppa'an ta' maca. Jadi sè soleh ana'an, eppa'an saleh. Baca gini, yo. Ki, paham, ki? Empèyan can mon maca'an ghânèka can rejekkèna èjhâmin nèko. Lancar, can. Kèng berlaku. Alako. Bâdâ orèng atanya ka ghulâ, "Anapa èngghi, Kè, orèng ma' kodhu alako èko?" Iyâ, can ghulâ, Nabi alako. Bhunten, bâdâ alasan polè. Èngghi, kopi ghulâ. Napa? Nolak fitnah rèng alako nè. Mangoca' nolak fitnah. Orèng mon ta' alako pas soghi can orèng èsangghu. Wa'. Arajâ. Dhâddhi mon orèng alako, pas ternyata soghi, pas ngoca', "Pantes jhâ' alako." Kan èko, Pak. Dhâddhi mon ola fitnah, kèng jhâ' sampè' andi' keyakinan bahwa rejekkè dâri lako, asli rejekkè dâri Allah. Allah. Kèng ghâbây syarat, ghun. Nabi Muhammad alako, alako. Ngowan embi' Nabi Muhammad. "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Ngowan embi' Nabi Muhammad. Dhâddhi ngowan embi' ghuru kalakowanna para nabi, ghuru. Ongghuwân. Kèng embin dhibi'. Dhâggi' pas embin orèng ètonton. Sè tanya'aghi ma' ngèco' panèka. "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah kabbhi. Apa sè bâdâ è langngè' bhumè andi'na Allah kabbhi. Pas can Pa' Tèngghina. Oh, dhâddhi jârèya andi'na Allah, ya. Apa iyâ Pa' Tèngghi? Arè ko' ghun ngonè'è ko'. Tèngghina wah molè ngonè'è kèya. Ngonè'è, ngonè'è napa? Thong-pentong. Mon jârèya sapèna Allah bân embina Allah, iyâ thong-pentong Allah. Bella tèngghina ko'. Mencol engko' dhâggi'. Dhâddhi empèyan makè andi' dalil, mon ta' cocok ka kennengnganna jhâ' di-odiyaghi. Dhâggi' ta' abhâjâng sobbhu, pas ngocol dalil, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Iyâ. Pas ngoca', ma. Allah tidak pernah sekali-kali memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Ko' kèng ta' mampu, ko'. Sia. Sapa sè mampu? Jhâ' kèng ollèna jâ-kajâ kabbhi. Ngghi, bhender? Aha, makè ghulâ lèn jâ-kajâ nè. Jhâ' rèng bhâjâng rè berrâ', eh. Bânnè ghulâ sè anu, sè ngabâlâ. Nèka Allah sè madhâbu, "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Berat sholat itu. Kecuali atas orang khusyuk. Kalau orang khusyuk, ndak berat. Kenapa ndak berat? Karena menurut orang khusyuk, sholat itu bukan hanya sekedar kewajiban, tapi sholat itu adalah sebuah kebutuhan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya. Ta' langkong, Ki Hodri langsung ka ka'dinto, pas dhâggi' langsung ngèssè. Jhâ' ghi' la'-laè polè, nè. Tako' pas èlang ta' ètemmo orèng rèya. Sampèyan neng-enneng kanto, bismillah, neng kanto sampè' selesai. Sampèyan onèng ka maddhuna pangajiân, onèng? Du'a. Dhâddhi mon du'a ghi' ta' marè, berarti sampèyan ta' ollè maddhuna, ta' ollè patèna. Sampèyan berarti mon ghun terro onènga ka orèngnga, aro berarti bânnè pangajiân, aro ludruk. Ngartè? Tao ko' laè. Sè bâdâ YouTube, tao ko' laè. Oh, rèya Kè Hodri, tao ko' laè, kowa. Dhâddhi ghun tara tao, pas toju', tao ko' la. Sella molè, rabu kèyaè, iyâ, iku. Tao ko' la, iku. Tao ka sapa? Ka orèngnga, iku. Aro ludruk. Ampon. Èpèrengngaghi napa sè kaollè dhân ghulâ, napa sè dhâggi' terrangaghi sareng Kè Hodri, acarana ka'dinto tello', sèttong, salameddhân rabun dâri Mekka, duwâ', salameddhân khitan, tello', hol bângaseppo. Ah, nèka, kèrè mèlè Kè Hodri ka'emma sè pondhudhân nèka. Bâ, kan kasakonè', Bang, jhâ' engko' èpadâ iyâ, iyâ ghellâ' Kè Hodri. Kè Hodri mondhut pendidikanna, ghulâ soro mondhut hajjina. Engko' marè la ghellâ'. Iyâ kan padâ dâ' iyâ kan sasama pemain rèya. Ghi, sè ka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora, abdhina polana ghi' mangkadhâ ka, anu, wa'-buwa'an bâdâ durina, salak. Salak, iyâ kan salak rowa. Iyâ, salak, iyâ man sella', sella' kan sella' sana, è Randuagung. Ghi, sè ka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.